Kalpasan adinayeg ti magnitude 6.9 naging ginedi ti probinsya ti Cebu ken nagsentro iti Bogo City. As of today, umabuten ti agarup 8,000 agpangato ti nai-record nga aftershock. Saan met amaliklikan iti sumagmamano a panunuten iti posibilidad a mapasaran met ti napigsa agin gined iti dadumapay a paset ti Pagilian, karamanen iti Ilocos Norte. Idilaing October 5, nai-record ti Philippine Institute of Volcanology and Seismology ti magnitude 5 agin gined iti kabaybayan na paset ti Curimaw. Kuna ti Fivox, amasansan ti gingined, gaputa nakapwesto ti Pagilian iti mauawagan a ring of fire, anyo sa dinno a may bilang akang runaan na seismically active region iti planeta. Dagiti met a red lines ti nadeterminar ti ahensya a fault lines nga isuda ti mangitonda iti gingined no aggaraw da. Sumagmamano kadigitoy ti aktibo. Ngem ti kang runaan na mabanbantayan ket ti Manila Trench a masarakan iti lauden a paset ti kabaybayan ti Pagilian, gaputa iti panaggaraw na iti mabalin ang mangitonda iti nakaro agin gined. Adami ti simulation mi nga ibagbagalan sir. No, maminsan naggaraw dito sir. Possible na magkaroon ti magnitude 8.2. Anti maibaga no kaano di pinaggingidan na ada digiti generators ti nga makapagapuan. Iti like iti active fault tayo iti Ilocos Norte. Iti West Ilocos Fault and Bangi Fault. Kan mesa diti Manila Trench tayo. So, pagkagapuan na pa iti coast ti tsunami no, ito yan ti baybay ti pagka-epicenteran. Inayon ti Fivox ang mabali na maparukatan iti tsunami alert no inkasong ad iti magnitude 6.5 wenno nangat ngato pay agin gined iti kabaybayan. Nasken nga alerto ken alisto dagiti residente kang runaan yan dagiti agnana iti coastal area gaputan no adda iti dumteng nga tsunami. Sumagmamanulaeng nga minutos ket mabalin nga umabot iti nangato addanom manipod iti kabaybayan iti daga. Local tsunami sir, nasa 5 to 15 minutes lang sir. Ganun po yung kabilis ng Diyos. Pero may three natural signs po. Right po, may malakas na lindol na naramdaman po, halos intensity 8. Then, at saka yung biglang pag-drop ng sea level. And yun po. Yung parang shake, drop, and roar. One sir, halos felt lucky di ko ginginid. Hindi da your aura yan nga di abiso ti madayda di evacuation area. Pandadyalan. Move in higher ground or 10 meters above po. Iti agdamaabon pa iti instrumento ang makaprediktar no kaano adumteng ti maysa agin gined. Kabayatan na narway digiti historical structures iti probinsya kas kadigiti simbaan. Numan lasatan dan digiti narway ang naglabas agin gined, liklikan ti umasideg kadigitoy numariknan iti panaggaraw ti daga. Nasken nga agtalinaed a well-informed digiti umili, ken saan nga insigida ang mamapati kadigiti agwarwaras adamag, kang runaan na niti social media. Strongest po, yung makipag-participate po tayo ng quarterly, every quarterly na earthquake drill, importante din po yun. At patibayin po natin yung mga ating structural building, saka do the protocols of drop, cover, and hold. Mark Magdirila, Balitang Solid North.